E kha siseh hello nan dam cio hna maw? Lungmali Ministry min te ka han kan tlaih than hna. Tuzaan zong Pathian nih lam kan hruai. Ka pa zong Pathian nih damnak pek le tuzaan caan tiang cawnnak caan kan hmuh khawh caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucun ka pa cung zongah kan lawm. Le ka hi keimah nih khan hramthawknak ah khan Bible ka van rel lai i ka khan ka pa nih hramthawknak thla kan campi la a kan campiak lai ka khan cawnnak chungah kan luhpi te ko lai ti kha a van theihter ta ṭhan hna ka van duh. Le Bible ka van rel lai. Exodus dal hlei sarihnak kha ka van rel lai. Israel mibu cu an dihlak in Sin ramcar ah khan an i thawh i Bawipa nih nawl a pek hna bangin riahhmun pakhat hnu pakhat an i thawn. Rephidim ah khan an riak, asinain din awk ti a um lo. Tu cu ka hin ka pa nih kan hramthawknak thla kan campiak lai i te khan cawnnak kan luhpi colh te ko lai. Ka thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zong ah hin caan ṭha na kan pek i rili ral i ummi annih caah zan a simi na fale hna he na bianung i ruahṭi khawhnak caan ṭha kan hmuh rih caah hin kan i lawm. Na bia hi minung nih theih a duh lo i theih a duh hmanh ah a thei kho tawn lo. Cucaah cun na bia kan theih khawhnak hnga ding caah bawmtu na kan pekmi Thiang Thlarau hmangin tuzing zongah hin kan bawm law na bia theih khawhnak kan pe law kan theihmi na bia ah fekte i kan dir khawhnak hnga le hi leicung kan khualtlawnnak ram ah hin na bia he khualtlawn a thiammi kan si khawhnak hnga tuzing ah kan ngaih laimi vialte zong hi kan caah a sunglawimi minung biatak ah nangmah nih canter ṭham rih ko tiin ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A sunglawi taktakmi caan kan van nei ṭhan i kannih Asia lei ah cun atu hi nikhat ni zing a si. Nannih caah zarhpi caan a si rua. Le kan Bible cawnmi hi nuar deuh in kan kal caan um. Zeicahtiah cun a biapi taktakmi point kan phak tikah hin a sullam kha kan hngalhfian a herh caah a si. Dal 16 zong kha a biapimi point taktak kan phak caah dal dang kal manh loin kan kan um. Zeicahtiah dal 16 ah hin Pathian nih miphun ah a thimmi hna Judah mi hna sinah Sabbath ul ding i nawl a pekmi a hmaisa bik a si. Nihin ni tiangah vawlei cungah Judah mi hna nih Sabbath Asinain Judah mi si lomi atu hin Sabbath ulmi vawlei cungah an um ve. Kan hna nih khan atu ah kan ulmi Sunday hna hi Constantine nih pei a chuahter ko cu hei ti te hna. RCM chuahmi pen nan ul ko cu hei ti te hna khi an chim tawn i a si lo ning kha kan hngalh a herh caah khan Sabbath kong kha khati khan tam deuh in bia kan rak chimnak zong kha si. Le tu zing ah hin dal sei sarih kan phak tikah hin hika ah hin Pathian thil ti khawhnak kan hmuhmi cu lungpi chungin ti a chuahnak kong kha kan hmu ai. Le Bible hi an rak ṭial lio ahcun a cung i tlangtar timi zong hi a rak um lo nain a hnu ah Bible hi ṭha tein an van cawn i an van lehla tikah a tlangtar hi kan chiah ahcun cu nih cun a chung bia theihnak ah a kan bawmh bak lai ti kha an van hngalh i Bible cawngtu pawl nih cuticun a tlangtar hna an van chiah. Dal 17 i tlangtar kha Lai Bible Lai Bible tiang ah zeitin na tlang a tar? Tlangtar um ko lo maw? Lungpi chungin ti a chuak. Oh, kha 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 si. Kha kha lungpi ngaite ti chuah cu ti. Mah kha kha kan Bible chungah hin khuaruahhar thil lianngan pakhat a si. Lungpi chungin ti a chuak ti a si. Cuticun hi lungpi kong hi Biakam Thar Bible hna i a chimmi he van fonh ton ṭhan ahcun mah hi lungpi nih hin bia a rak chimmi hi kan theih herh ngai a cawnpiak duhmi kha. Mah hi lungpi in ti a chuahnak kong hi atu i kan cawnmi chuahlannak Exodus dal hi sarih a si. Cuticun milurelnak dal 20 caang thum in kan van rel ṭhan tikah hin lungpi in ti a chuah ṭhannak kong kha a chim i mah khakha a voi hnihnak lungpi in ti a rak chuahnak kha si. Cuka ahcun zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun hruaitu lianngan bik Moses kha za ah za bakin a rak palhnak kan minung timi hi palh kho kan si peng. Kei zong atu han a palh khomi ka si, nang zong a palh khomi na si. A palh kho lomi cu Pathian lawnglawng si. Hika hin Pathian nih hmaitonh bakin bia a ruah tawnmi Moses kha fel tein ai rak palhnak kha hi lungpi kong ah hin si. Le a hmasa i kan hmuhmi kha kan van ka van rel thluahmah man lai i van ngai law. Cucaah mi zapi nih Moses kha an zuan hnawh i din awk ti kan pe tiah an ti. Moses nih zeiruangah dah nan ka zuan hnawh? Zeiruangah dah Jehovah cu nan hniksak tiah a ti. Cuka mi zapi kha an ti a hal i Moses kha an zai hnawh i an sinah zeiruangah dah kan fale hna le kan saṭil hna he ti hal i thah dingin Izipt ram in na kan chuahpi tiin an ti. Moses nih hi mibu hna hi zeitindah ka tuah hna lai? Lung in an ka cheh hnik cang tiah Jehovah sinah a au. Jehovah nih Moses sinah Israel tefa upa cheukhat kha i kalpi hna law zapi hmaiah kal. Hlan i tiva na tuknak na ṭhiangṭhunh kha i put law kal. Zohhmanh, Horeb i lungpi cungah khin na hmaiah ka rak dir lai. Mi zapi nih ti an din khawh nakhnga lungpi kha na tuk lai i ti a chuak lai, tiah a ti kha. A voikhatnak ah Pathian nih lungpi chung i ti a chuah khawh nakhnga ding caah lungpi kha na ṭhiangṭhunh in na tuk lai timi Pathian nawlpek a si. A tak i kan van rel thluahmah tikah cun a van tuk taktak i lungpi in ti kha a chuak ai. An din kha milurelnak dal 20 ah cun zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun dal 20 cang riatnak ka van rel lai mu ṭhan rak ngai. Ṭhiangṭhunh kha i lak law nangmah he na u Aaron nih mibu kha pum hna u. An mit hmuh ah lungpi sinah bia chim law a ti kha a chuahter lai. Ha. A voi hnihnak ah hin Pathian nih Moses kha lungpi sinah bia chim law a ti. A voi khatnak cu lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law ti si. Le a voi hnihnak kan tuk kha a fial ti hrimhrim lo. Lungpi sinah bia tu a chim lai i zian ti chuak. Asinain a tak lei ka van rel thluahmah mah hman lai bo kha kha ṭha tein voi ngai. Cu bangin lungpi cungin ti a chuahter lai i aa pummi mibu le saṭil kha na dinter hna lai tiah a ti. Cu bangin Moses nih Jehovah hmai in ṭhiangṭhunh kha nawlpek bangin a lak. Moses le Aaron nih mibu kha lungpi pawngah an pumh hna i an sinah ral thawh a hmangmi hna atu ngai tuah u. Hi lung chungin nan caah ti kha kan chuahter hrimhrim lai maw tiah an ti. Cuticun Moses nih a ban kha a thlir i a ṭhiangṭhunh in lungpi kha voi hnih a tuk i ti cu tam tak takin a chuak i mibu le saṭil nih khan an din kha. Moses ai palnak cu zei? Lungpi kha bia va chim a ti ko. Na ṭhiangṭhunh tu kha a ti hrimhrim lo. Asinain Pathian bia lo ning in thil a tuah cang. Cucaah cun hi hi ṭha tein kan theih dawk simi cu hi Pathian bia lo ning i kal hi a ṭha hrimhrim lo. Israel siangpahrang hmasa bik Saul zong kha Pathian bia lo ning in a kal caah Pathian nih siangpahrang sinak na phuak bak. Bible nih a chim ning Pathian bia ning te kal hi a rak biapi tuk. Tulio cu Facebook chan a si. Nizan ti in hrawng ah Facebook ah sa ka tial i Sabbath cu Jesuh Khrih a dong cang timi ka tial i a tanglei ah comment ah an rak tialmi cu Sabbath cu Jesuh Khrih ah a dong tiah na ti an ka ti. Keimah nih ka ti lo. Bible nih a ti kan ti duh ti lo. Le khaka khan Australia ummi Sangte Abian timi pa nih aa thawh zau ve. Jehovah zong kha Jehovah min zong kha Jesuh Khrih ah a dong tiah ka hmuh a rak ti ai. Khuazei Bible ah dah um ka ti i a donghnak ah cun a rak chim ṭung lo i hi belo siai ka ti. Zeiruangah na lih le sawntam in hi bantuk bia na chim? Oneness cu PCC dawh na si ka ti. A donghnak ka si hrimhrim lo a rak ti. A rak comment i Pathian bia hi pawcawmnak ah hman na tim hna rak ka ti, lih in na vak hna rak ka ti. Khuaruahhar taktak si. Asinain zan zan ah khan i pumpak in messenger ah kan i chawn i ṭha tein a sin a ka chim. Amah hi Aizawl pastor ka ṭuan lio ah kan member rak si cu. Le zan zong ah ṭha tein ka chim. Zei ruangah dah Pathian bia ning a si lomi hin bia na chim? I ralring. Bible ning te kal hi ṭha. Pathian nih a chim ning te i theih i zumh i i nunpi hi a biapi tuk tiah messenger ah zan kha i lai ah kan i suk. Le hika ah kan hmuhmi cu Moses nih aa palhmi cu Pathian nih a chim ning tein a tuah lo i pakhat mu Pathian nih cun lungpi ah bia va chim a ti nain lungpi kha bia a chim duh ti lo. Ṭhiangṭhunh aa lak i voi hnih bak a tuk ṭhan a ti. Kha cu ruangah a tanglei ah zeidah si cang 12 nak ka van rel lai mu. Jehovah nih Moses le Aaron sinah Israel tefa hna mithmuh ah keimah upat dingin nan ka zumh lo caah hi mibu hi ka pekmi hna ram chungah nan luhpi lai lo. Moses kha Kanaan ram ah lut loin a thihnak kha a tar ruangah a si lo. Pathian nih lu siang ti lo. Zei ruangah? Hi lungpi kong ah hin aa palh tuk Moses. A hmasa ṭhiangṭhunh in na va tu a ti. A voi hnihnak ah bia va chim a ti. Bia tu chim ti loin mu kha an biachimmi hna hi caang hra nak ah van el ṭhan lai mu. Ral thawh a hmangmi hna atu ngai tuah u, hi lung chungin nan ca ti kha kan chuahter lai kha. Pathian nih a chuahter lai zong an ti duh ti lo ti kan chuahter lai an ti cang. Anmah thil ti khawhnak bantuk in an chim cang. Hihi kan palh nga minung cu kan palh tawnnak si. Pathian nih a kan umpi kan rianṭuannak hna thluachuah a kan pek tikah minung hi kan i porhlaw tawn. Atu zong hin mu Lairam evangelist tampi kan i porhlaw tawnnak cu kan rianṭuannak ah Pathian nih thluachuah a peknak hmun paoh ah porhlawtnak kan nei. Khakha a rak poi taktak i Moses zong hi ka porhlawtnak bia chim. Zeicah? Jehovah Pathian nih ti an pek hna lai a ti duh hrimhrim lo. Ti kan nin pek hna lai ti si. Anmah ti khawh bantuk in a chim cang. Kha a biachim zong aa palh cang. A biachim ah palh hnu ah zeidah a palh ṭhan? Lungpi kha bia va chim tiah Pathian nih a timi kha bia chim ti loin a ṭhiangṭhunh aa lak voi hnih tuk ai. Kha mah hihi dah kaw Biakam Thar Baibal i Hebru dal ruk ah khamhnak a tlau kho a titu hna nih an sut tungpi ah an hmanmi Hebru dal ruk ah khan ka van rel hmanh lai mu. Mah kha kha ṭha te i Bible hi zoh a hau i Bible hrilhfiahnak ṭha bik cu Bible a si an ti tawn i mu. Bible fianternak caah a ṭha bik cu Bible lila hi si. Bible hmun khat kha fiang lo deuh in na theih si ahcun hmun dang ah ṭha tein zoh law cu nih cun a fianter. Kha bianabia atu Facebook ah ka rak chuahmi kha din a si tiah cun Jesuh nih ni thum le zan thum timi kha a ral Farasi hna nih hmelchunhnak an ngiat lio ah a lehnak a rak hman. Jonah kha ni thum le zan thum ngapi pasawm bantukin mi fapa zong vawlei chung ni thum le zan thum um lai timi kha an i lak zau i Sabbath pawl nih Jesuh cu cacawn ning a ni ah Bailam an tah i zarhpin ni thawh cun zan thum a tling lo. Zan thum a tling hrimhrim lo. Cu ruangah cun zan thum tling ding ah cun an ti Jesuh thi ni ninga ni kha ni thum ni a thaw a thaw ni Sabbath ni a thawhter an ti mai. Khuaruahhar Cucaah cun Bible kha ka rak ṭial i Jesuh nih voikhat te zan thum a chimmi hi cawnpiaknak zong a si lo. An biahalmi lehnak si. Asinain Jesuh nih timh ciammam tein a thi lainak le a thawhṭhan lai a cawnpiaknak hi Bible ah voi thum a nolh i Jesuh nih cuka ah zan a telh bal lo. Ni thum, ni thum. Cu ruangah Biakam Thar ah hin ni thum timi hi voi 14 um. Cu voi 14 a ummi cu zan thum timi voi khat te ummi nih teiter timh kha. Bible hrilhfiahnak hmaan lo. Bible kalpi ning, mah le duh ning le mah le zumh ning i Bible merh timh kha si. Bible cu Bible lila nih a fianter. Ha. Cucaah cun atu i Moses nih lungpi a voi hnihnak ah voi hnih a van nolh a tukmi kha Hebrew ka van rel lai van van ngai hmanh hi Hebrew cakuat hi khamnak a tlau kho timi hna an sut tungpi si. Zeitintiah voikhat ceunak a hmu cang i van thil pek kha a tep i Thiang Thlarau kha coter in Pathian bia ṭha le a ra laimi chan ṭhawnnak kha an teh hnu ah an tluk ṭhan ahcun Pathian Fapa kha an caah khenh chih ṭhan i langngan in mual an phawter caah ngaihchihnak kha ah tharchuah ṭhan khawh an si ti lo. Lai Bible thiang ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh a si ti lo ti. Zeicah Jesuh Khrih kha vailam ah voi hnih an khenh chih i a mualphoter ca si a ti. Mah hi zeidah a si kan ti si mah hi hi mu Israel mi Moses nih ramcar ah kum 40 a hruaimi hna kong chimnak si. Zeicah ceunak kha an hmuh timi cu an cungah minmei kha chun ah nai dem zan ah a ceu zungzal i kha ceunak nih zeitik hmanh a chuahtak bal lo ti. Kha ceunak tangah khan an rak um. Van thil pek te timi cu van in mana Pathian nih a pek i van lei rawl bak in cawm a si. Mah kha a chim duhnak si. Thiang Thlarau coter timi kha an cungah minmei kha a dir ahcun an riak. Minmei kha a kal ahcun an i thawk. Cucaah kha minmei kha an caah Thiang Thlarau bantuk si. Cun Pathian bia ṭhaṭha le a ra laimi chan ṭhawnnak Pathian bia ṭhaṭha cu khoi le nan theih. Sinai tlang bak ah Pathian nih Moses sinah bia chim lio kha zapi bak nih an theih an ngaih i an ṭih tuk. Cucaah Moses sinah zeitin an chim? Pathian nih na sinah bia chimmi hi kan ngaihter ti hlah kan ṭih tuk. Pathian bia ṭha ṭha kha Sinai tlang cun an theih cang. Cun a ra laimi chan ṭhawnnak timi cu Kanaan ram an phak laimi zeitluk in a ṭhat timi kha ngiatu hna mi lung 12 Moses nih a thlahmi an rak kir tikah Kanaan ram chung i theitlai bak kha misur bor le theifangpak an rak put i kha an phak lai mi ram a ṭhawn ning le a len ngan ning a rum ning kha an phak hlan ah an tep dih, an ei dih ti nak si. Asinain an tlu ṭhan. Cu ruangah Pathian fapa kha an khenchih ṭhan. Ṭhan timi te hi zei? An khenchih a si lo, ṭhan kha si. Lai Bible thiang te din na ti ma kha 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 zon te kha van rel ne. Ṭhan ti biafang a hmang maw? Cang ruknak. Ka pa aning pin ma ka van aning pin ka van rel la a fian nak. Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmai ah ningzak ngai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Pathian Fapa kha vailam an khenh chih ṭhan a ti ve ko. Asia Moses nih ramcar i a rak hruai lio ah khan Pathian Fapa cu a rak ri ṭung lo. An khenh chih ri ṭung lo nan ti khawh men. Asinain khenh chih hlan e. Zeicah? Kha lungpi in ti a chuakmi kha pei Bible nih zeiti tiah cun kha Bible kha zoh hmanh u. Kuat khatnak Korin tal hra kha. Bible cu Bible lila nih a fianter ko lai. Kanmah nih koih chom le merh chom he her bak lo. Bible he a rak fiang tuk. Kuat khatnak Korin dal hra cang khatnak in. Keimah nih ka rak rel rel lai mu, rak ngai u law. Kuat khatnak Korin dal hra cang khatnak in ka van rel lai i Bible rel hi tlawmpal te nan i har deuh kan rel ter hna in a caan caan ah Bible rel kan in har deuh ka van rel lai. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kha kan duh hna. Annih cun dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si dih awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih a si. Ah, a mak ning hi cu lungpi cu Khrih kha si. Ah. Haram cari ti a chuahnak lungpi kha Khrih a si. Jesuh si ko. Cucaah cun kha ṭha ding ngai law a voi khatnak ah Pathian nih Moses sinah lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu a ti. A sian tuk bak a sian. A tuk bak i ti a chuak ko. Kha lungpi kha Khrih a si. Kha Jesuh cu a voi khatnak ah vailam an rak khen chih. Tuk cu khen chih a si. Asinain a voi hnihnak ah Pathian nih zeiti lungpi kha bia chim a ti cang. Tuk phung a si ti lo. Jesuh kha khen chih phung a si ti lo. Voi khat an khen chih kha za. Cucaah a voi hnihnak ah Pathian nih cun patu ṭhan a ti lo. Lungpi kha bia va chim a ti. Asinain Moses nih Pathian bia ning in a chim ti lo, bia kha chim ti lo. A ṭhiang thunai lak hi lungpi kha vailam ah Jesuh kha voi hnih an rak khenh chih ko. Mual an rak photer ko. Zeicah kha lungpi kha Khrih si tiah Bible nih ti si te. Cucaah cun tuzing i kan cawnmi lungpi in ti a chuahnak kong hi biakam thar he ṭha tei van zoh tikah cun sullam zeitluk in dah a rak nei timi kha kan hmu. Minung timi hi a palh kho ti biafang hi zeitik hmanh ah kan philh ding si lo. Moses zong Pathian he hmaiton bakin bia aa ruahmi Moses cu vawlei cung i Christian vialte nih title an pekmi a title cu zeidah a si tiah cun hruaitu lianngan bik the greatest leader an ti. Asinain anih zong ai palh. Aa rak palh bak. Ai ai palhnak cu Pathian nih a sinah a chimmi bia ning tein a tuah lo. Cucu palhnak. Cucu minung timi kan palh kan timi cu Pathian nih a chimmi a bia ning te kal lo hi palh a si zungzal. Mah kha hmailei zong ah zeitik hmanh kan philh. Bible nih a chim ning te hi zulh ding si. A chim ning loin Bible hi kan koih kan merh ahcun ka palhnak timi cu si. Moses zong aa rak palh diam. Cu ruangah zeitluk in a fa a palhnak kha Pathian nih Kanaan ah na lut lai lo ti bak. Kanaan na lut hrim lai ti na thi lai ti. Mah hi kong hi amah Moses nih voi hnih kheng te a chim ṭhan i Pathian nih kei cu Kanaan ram a luh a ka siang lo. Zeicah nanmah ruang a si kho a ti hna. Nan lung a khong tuk ruangah kai rak palh diam kha. Biachim zong ka rak palh, thil tuah zong ka rak palh. Cucaah Kanaan ram luh a ka siang lo. Amah Moses nih voi le cuticun Pathian hmai ah fel tein lungpi i ti a chuahnak kong ah hin Moses aa rak palh timi kha tuzing kan cawnmi ah hin theichih a herh ngai i cuticun dal 18 ah kan hmuhmi cu Moses cu a pu a nupi i a pa Jethro nih ruahnak a cheuh. Mah hi zong hi ai dawh taktak mi si. Minung hi zeitluk i a fim, a thiam, a tlin kan timi zong hi ruahnak cheutu an neih a herh caan a um zungzal. Zo America rampi president a ṭuan tawnmi hna zong khi ruahnak cheutu an ngei zungzal. Ruahnak cheutu ngei lomi hi vawlei cungah hruaitu pakhat an um lo. Cucaah Moses zong hi khatluk khan a tlingmi pa Pathian he hmaiton bakin bia aa ruah i hruaitu lianngan bik tiah an timi pa sinain ruahnak cheutu a neih a herh i Jethro a pu nih ruahnak a cheuh i kan hmuh i nitlak tein Moses cu mi zapi hmai ah dir i bia ceihpiakmi hna kha a zoh lengmang tikah a pu nih aw mah hi na palh nangmah zong siseh mibu zong siseh nan i batter tuk hi te nangmah nih thil vialte hi tlinter na timi na palh. Cucaah cun mu mibu lakah hin thim hna law zakhat hotu thongkhat hotu thim hna kha na thimmi hna nih khan mibu cungah bia an ceih lai, an homi hna cungah bia an ceih lai i a ngan deuhmi bia tu kha na sinah an rak phakter lai kha kha na ceih lai. Cu si lo i biahme he biangan he a dihlak in zing in zanlei tiang bia ka ceih hna lai na timi na palh tiah ruahnak a cheuh tikah aw a si tak mu ti. Cuticun Moses nih khan mibu lakah khan pahra hotu, zakhat hotu, mu thongkhat hotu a thim hna i kha hna nih khan mibu an hruainak ah khan Moses kha an bawmh cang. Kha a thilrit a zaang, mipi thilrit zong a zaang. Cuticun hruaitu thilrit zong a zaang. Le nihin ni tiang ah hin hruaitu cheukhat cu thil vialte mah nih tuah dih le i khinh dih an i tim tawn. Mah hi zong ah hi hika Moses sinah kan hmuhmi thil ah hin fel tein a lang timi hi kan i cawn hi a hau ngai. Ruahnak cheutu kan herh ning hna hi i philh lo ding. Kei zong ah atu ah Bawipa rian hi kum 50 le kum hnih ka ṭuan cang. Kha te kan ruahnak cheuh ka herh hrimhrim lo ka ti hrimhrim lo. A caan caan ahcun mi nih ruahnak an ka cheuh hi a herh taktak ti ka hngalh. Mah kha ka cohlan bak ding zong si. Zeicah Pathian nih a mi le hna hmangin a rian thiang kan ṭuannak lamthluanpi zongah hin ruahnak Pathian nih a mi le hmangin a kan cheuh tawn. Khakha kan hngalhthiam i innka kan on peng hi thil biapi tuk a hung sinak kan hmu i cuticun dal 19 hin dal 20 tiang ah hin kha nawl pek pahra timi kha an hmu i hihi Lai Baibal thiang ah an i palh ka ti zungzal mi si. A leh an i palh. Atu nai te ka sim kha minung cafal khomi kan si timi kha Lai Baibal thiang lettu zong minung an si. Minung ca ai palh kho. Zeidah an i palhnak? Mirang ca han Ten Commandments ti bak si. Ten Commandments ti si. Command timi paohpaoh hi nawl pek si. Cucaah nawl pek pahra ti a rak leh dingmi kha mu nawl pek pahra timi kha nawlbia pahra tiin an rak leh. Khakha palmi si. Nawlbia cu pahra si lo. Nawlbia cu 613 si. Khakha thei ngaingai. Cucaah cun khakha zeitin nan chim tawn ti ahcun 613 kha Moses nawlbia ti hna nan chim. A sining taktak ahcun amah Moses nih nawlbia a pek si lo i Pathian nih Moses hmangin nawlbia a pekmi si. Mu. Khakha theih peng a herh ngaingai i Pathian nih Moses hmangin nawlbia a pekmi cu 613 si. Khakha nawlbia ti ding si. Asinain lungtlap cung bakah lungtlap pahnih khatlei ah panga khatlei ah panga amah Pathian bak nih a ṭialmi kha cu nawlbia si loin nawlpek pahra si. Law si loin command ti a si. Commandments, Ten Commandments ti a si. Kha nawlpek pahra ti si. Mah kha kha ai dang ngai ngai. Cu nawlpek pahra cu Pathian nih a miphun hna sinah pek hram a rak thawknak kha hi dal 19 le dal 20 hin hmuh hram kan van thawk. Le hika nawlpek pahra lakah hin a pakhatnak timi hi zeidah a si tiah cun Pathian nih hi bia vialte hna hi a chim i keimah hi Jehovah na Pathian Egypt ram le chungkhar ṭemṭawnnak chungin aan chuahtu ka si. Ka hmai ah Pathian dang hrimhrim na ngei lai lo. Pathian dang milem siasal na ngei hrimhrim lai timi cu a pakhatnak si. Zei ruangah dah mah hi tihin Pathian nih a miphun sinah bia chim timi hi a ruang kha ṭha tein theih a hau. A chimnak a chan kha. Zeicahtiah cun a miphun hna cu miphun ti awk tlak bakin an hung karhnak hmun kha Egypt ram a si. Egypt ah kum 400 an rak um lio ah khan miphun ti awk tlak bak i an hung karhnak a si. An luh lei ah mi 70 an lut i an chuah lei ah cun mi a tlawm bik ah tingkul hrawng an si lai tiah an zumh ai. Minung tingkul cu an tam ve cang cu mu. Van ruat u law. Laimi hi kan dihlak hmanh ah tingli hrawng kan tling lai lo. Tingkul timi cu miphun ngan pakhat ah an i cang. Kha miphun timi kawh awk tlak i an hong chuahnak hmun kha ṭha te ngai hmanh u. Pathian tampi a biatu hna Egypt ram ah si. Pathian tampi a biatu hna ram ah kum 400 sal an tang i annih cu sal an si. Sal cu bawi an nei. An bawi le vialte kha Pathian tampi a biatu an si. Cucaah Pathian nih a phan cemmi cu Egypt ram i an bawi le hna Pathian tampi a ngeimi hna kut tangah kum 400 an um i kha lungput kha an nei sual lai ti a phang tuk Pathian nih. Pathian tampi hi an lungput ah a chuak sal lai i siasal hi an bia sual lai ti a phan tuk caah nawlpek pahra lakah a pakhatnak pak cu keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo ti kha a pakhatnak si. A pahnihnak ah cu he pehtlai in a van chim ṭhanmi cu zeidah a si ti a ser zong na ser hrimhrim lai lo milem kha na kun lai lo, a hmai ah na kun hrimhrim lai lo timi kha a van pe i cuticun a pathumnak kha zeidah si ti ahcun cang sarihnak kha Jehovah na Pathian min cu a sawsawh in na hmang lai lo. Zeitintiah a sawsawh in a min a hmangtu hna cu Jehovah nih sual phaw loin a chuahter bal hna. Dal thum le dal ruk kan kal lio ka chim cang kha mu. Zei ruangah dah Jehovah timi umnak hmun paoh ah Lai Bible thiang ah cafang ngan in Bawipa timi kha ai ṭial. Bawipa timi kha cafang ngan lawng te si lai dihlak in. Khakha zei ruangah ti ahcun mah hi nawlpek pahra lakah a pathumnak bak ah Pathian nih Jehovah na Pathian min cu a sawsawh in na chim lai lo. Zeitintiah a sawsawh in a min a hmangtu hna cu Jehovah nih sual phawt loin a chuahter bal hna. Timi nawlpek pathumnak ah a um caah Judah mi hna nih an Pathian min chim kha an ngamh ti lo. Pathian min chim cu sual phawtnak a si, thiam lo coternak a si ti kha an ṭih tuk cang i cu ruangah an Pathian min Jehovah timi kha a chim an rak ngamh ti lo i Jehovah aiawh ah anmah Judah holh in Adonai an rak ti. Pathian kha a min aiawhtu ah a sinak tu in an rak khawi Adonai timi kha kha Bawipa tiah cafang ngan in cucu a min chim an ngamh lo ruang le ruang an ngamh lo nawlpek pahra lakah a pathumnak ah Jehovah na Pathian min cu a sawsawh in chim hlah. A ngaingai tiah cun Pathian nih ka min chim hrimhrim lo a ti lo. Zeidah ti a sawsawh in chim lo tinak si ko. A taktak zong in chim lo a ti hrimhrim lo. Asinain Judah mi nih a taktak chim zong kha an ngamh ti lo. A sawsawh i chim cu chim loin a taktak chim an ngamh ti lo i cucaah Pathian cu lei le van ah bawi bik pei si ko cu tiin a min si loin a bawinak bawi a sinak a nawlngeihnak kha amah kawhnak ah an hman i Bawipa nihin ah Laimi nih Bawipa kan ti lengmang. Asinain kan palh lo. Pathian cu lei le van ah bawi bik si ko. Bawipa kan ti kan palh hrimhrim ah le zong ti ko si. Asinain Bawipa a ti lengmang tu nih kan philh lo dingmi cu Bawipa timi hi Pathian min a si lo. Bawipa kan ti lengmang mi Pathian khi a min cu Jehovah a si. Ti hi kan philh lo ding ah a biapi taktak mi a point cu kan theih a herhmi si. Le cun a palinak ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun Sabbath Sabbath thiang ten no lai timi kha a palinak ah le cucaah kan chim cang bantuk khan Sabbath na ulh lai timi hi nawlpek pahra lakah a palinak bak kha si. Ti zong kha kan philh lo ding hi sisehlaw cuticun Na nu le na pa kha na upat hna lai. Lai na nawng lai lo, tlangnak na kai lai lo, na fir lai lo, na innpa sinah hngaltu deu na si lai lo. Na innpa thil kha na mit a thi lai lo timi in nawlpek pahra cu a chuak i nawlpek pahra hi panga in ṭhen a si. Panga hi cu A hmaisalei panga hi Pathian le a miphun hna karlak ah i pehtlaihnak si. A dang panga hi minung le minung karlak ah pehtlaihnak si. Kha zong kha zeitik hmanh ah phil lo ding hi. Zeicah panga in aa ṭhen i lungtlap zong pahnih a sinak kha a hmaisalei panga kha Pathian le a mi le karlak pehtlaihnak si. A dang panga kha Pathian minung hna an minung hawi he an karlak ah pehtlaihnak. Zeicah? Lai va nawng hlah timi cu a minung si cang. Na minung hawi nunnak hi la hlah. Cang dang kai hlah. Kha a minung hawi kha si cang. Cucaah panga hi minung le minung pehtlaihnak si, panga tu cu Pathian le minung karlak pehtlaihnak si. Ti zong hi kan theih lomi cu si lem lai lo nain a thei lomi zong cu Laimi lakah um khawh kan si. Cucaah cun hi thil zong hi fel le fiang tein kan theih a herh i le cuticun mah hi tal 20 nawlpek pahra hnu bak ah hin khen a dong tiang dengmang mu oh sorry dal 20 le dal li tiang ah hin zei kong dah si sem ti khat tluk i mibu tingkul nak tam khua an saknak ah khan zeitindah ni chiar tein an khuasak an tintuknak ah minung le minung i pehtlaihnak le culawng si loin a minung le an thilri an ngeihmi saṭil arva le innpa chakthlang he i pehtlaihnak ding ca i Pathian nih phung a serpiakmi hna nawlbia timi nawlbia 603 lakah khan mah kha ai tel cang ai. Zeicah khakha a rak herh takmi Khuazei paoh ah minung hi kan khuasaknak ah phung le lam kan neih lo ahcun minung khuasaknak cu a rawk ko. Phung le lam kan nei, phung le lam ṭha te kan zulh ahcun zeitluk in dah a ṭhat. Atu ah nan umnak America te hna kha zeidah a ṭhatnak phunglam fel te nan nei. Kha phunglam fel te nih khan minung nunnak kha a kilven. Minung khuasak ning kha a kilven. Mah duh paoh in nun a ngah lo America ah zeicah phunglam an nei dih. Kan nih Kawlram mi hi phunglam zong nei setsai lo mi ram ah kan um tikah mi ram dang kan kal tikah hin atu hi kan mualpho lengmang. Mi ram dang cu phung le lam fel tein an rak nei. Cucu Pathian nih a miphun Israel mi hna sinah hin zeidah a duh bikmi pakhat tiah cun felfai tein phung le lam nei hna sehlaw cu phung le lam zulh in nung hna sehlaw ti kha a duh caah nawlbia 603 a rak peknak. Mai nan tuah lai lo, mai nan tuah lai, hi nan tuah lai lo, hi nan tuah lai timi kha phunglam nawlbia kha 603 tiang a rak pek a si. Le cuticun tuzing hi dal 20 le dal nga atu kan van zoh ta lai i dal 20 le dal nga nak zawn te kha Lai Baibal Thiang nih biatlang zeidah tar? Tlangtar an nei maw? Dal 20 le dal nga chung ta. Biakinn ca thawhlawm tiin a tar. Oh, a ṭha kha biakinn mu. Biakinn ca thawhlawm. Mah hi a voi khatnak biakinn timi Baibal ah a hung langhnak a si. Hi chinchiah awk tlak taktakmi pakhat si ve. Biakinn, Lai Bible thiang ah biakinn ti cu a si mu. Kha a si le caang riatnak kha van rel hnik te ti thlati caang riatnak. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i cuticun an lakah ka um lai. Oh, kha. Kha biakinn pakhat an ka serpiak lai. Ti si ai. Le Lai Bible thiang nih biakinn a ti ko a ṭha ko. Asinain hi Bible hi hmun thiang tiah ka lehmi ah khan ka ṭial. Ka van rel lai mu. Cun an sinah ka um khawh nakhnga hmun thiang ka serpiak hna seh. Biakinn timi cu hmun thiang. Pathian a umnak ding hmun thiang a si. Khakha a herh a si ahcun nan, nan ca nan lawn tikah Mirang Bible nan neimi vialte zong va rel u law a ṭha ngai. Le hika Mizo Bible hi ka van rel ta lai i Mizo Bible ah zeitin dah a ti ti ahcun ka van rel hmanh lai mu Mizo Bible ah an zing ah ka cen ve theih nan biakbuk min siam sak rawh seh. Biakbuk ti si. Le Lai Bible thiang ah biakinn ti si. Hika ah hin hmun thiang ka ser piak hna seh. Pathian cu a thian caah a umnak ding hmun zong a thian a herh i hmun thiang ka ser piak hna seh ti kha Pathian nih bia a chim i mah hihi kan Bible ah biakinn kan timi hmun thiang a hmaisa bik i a langhnak si caah khakha chingchiah. Pathian hi van i a um buin vawlei ah khuazeika paoh ah um kho. Zeicah? Mirang pawl nih Latin holh an i hlan i an holh ah an cantermi cu omni timi kha si. Omni, omnipotent an ti ahcun zeizong vialte tuah kho tinak si. Omniscience an ti ahcun zeizong vialte a hngaltu. A pathumnak omnipresent an ti ahcun khuazei paoh a um khomi tinak kha si. Pathian cu van ah a um nain van i a um buin a mi le a miphun hna ca a thimmi an sin zongah a um kho. A thil ti khawhnak an umpi khawh hna. Asinain Pathian nih vancung in a thil ti khawhnak in vawlei ah umpi hna lawng kha aa lung si lo i vawlei ah miphun caah a thimmi hna an sin bak ah um kha duh. Khaka khan Pathian kan timi hi person, Mirang nih person, mi sinak a rak ngei bak mi si ti zong kha a fiang. Cuticun an sin i um kha a duh. A langtlang in a um ko, Pathian cu um kho ka ti kha mu. Zeizong vialte tuah khawh a si caah van i a um bu khan a thil ti khawhnak an sin um peng ko asinain van i um bu in a langtlang a thil ti khawhnak ah umpi sawsawh kha duh ti lo i an sin bak ah um kha duh cang. Kha thil a tlin khawhnak hnga ding caah ka umnak ding hmun thiang ka serpiak hna seh. Cucu kan Lai Bible caah biakinn ka serpiak hna seh tiah a rak timi cu a si i hihi zeitik caan paoh ah philh ti lo dingmi biapi ngaingaimi thil pakhat a si. Israel mi hna an tuanbia ah hin khuaruahhar ngai simi cu Pathian a umnak dingah an sakmi temple kha Israel mi an zatlang nun vialte i center a laifang bak an chiah. Khuaruahhar taktak si. Kha Egypt salan tan lio zong ah sorry Babylon salan tan lio kha van ruat law. Kanaan ram an phak hnu i Babylon salan tan ah khan Daniel le a hawile hna kha Daniel thlacamnak Bible nih a simmi cu Jerusalem lei ah a inn khan kha a thlalang awng kha a un i ti si kha. Jerusalem lei ah a un cu thlacam ah khan a thlalang awng kha. Zeicah kha Jerusalem ah khan Pathian umnak ding temple an rak sak i hmun thiang an rak sak i cuka ah Pathian a um timi hi Israel mi hna zatlang nun vialte an chungkhar nun le an pumpak nun ah hmunhma a latu bik a si. Cucaah cun hika i Exodus dal 20 le dal 5 i kan cawn liomi kan hmuhmi a biapit ning hi zeitik hmanh ah philh lo. Le cucun a tangah kan van rel kan hmuh thluahmah mi cu hmun thiang cu an ser taktak. Cucaah a min ah mah kha kha a min hmasa cu puan inn, puan thlam. Zeicah puan inn an rak ser hmasa. Puan a ser herhnak cu ramcar i an kal lio kha hmunkhat hnu hmunkhat an dithial lengmang. An cung i minmei tompi kha a kal paoh ahcun an duh zong a duh lo zong an huam zong a huam lo zong ah thial si ko. Kha an i thial tikah khan Pathian umnak ding hmun thiang an sermi puan thlam an zarmi kha kalpi hau. Kalpi a herh caah vawlei tangah thuk ngai i tungkhur cawh i thial khawh ti lo ding i bunhmi kha ngah lo. Cu ruangah a herh caan paoh ah kha puan inn kha van ṭheh van tom van tom van tom i i kalpi khawh ding in an rak ser. Kum 40 chung. Asinain a biapimi cu kha biakinn kan ti ko lai mu. Puan thlam an rak sermi ah hin Pathian nih dal thum in khaan thum in na ser lai a timi belte kha philh bak lo ding. A khaan khatnak cu inntual tualrawn tiah an ti. A khaan hnihnak kha hmunthiang tiah an ti. Cuticun a khaan thumnak kha hmunthiang bik ti si. Kha. Philh hlah u mu. Kha Pathian nih nan sin i ka um khawhnak hnga inn ka sak piak u a timi biakinn kha khaan thum dal thum a si timi kha zeitik hmanh ah kan philh ding si lo. Zeicah khanih khan langhter a duhmi biakam thar i a langhtermi hi a ṭha tuk caah kha khaan thum timi kha zeitik hmanh ah philh lo. Cun kha kha puan in an zar i khaan thum an chiahmi ah khan a voi i voi khat te hmanh Pathian kha khaan khatnak le khaan hnihnak kha a ra bal lo. Cu zong cu chinchiah ding. Khuadei dah ra kan ti ahcun a khaan thumnak hmun thiang bik lawng ah Pathian cu ra. Cucaah cun hika i ka lehmi Baibal ah dal 20 le dal 5 caang 8 i ka rak relmi kha philh lo. Lai Baibal theng ah biakinn a ti nain kei ka lehmi ahcun an sinah ka um khawh nakhnga hmun thiang ka serpiak hna seh. Hmun thiang. Pathian cu a thiang. A umnak ding zong a thiang lai. Hmun thiang. Cucaah a khaan khatnak le a khaan hnihnak ah Pathian cu voikhat hmanh a ra bal lo i a khaan thumnak hmun thiang lawng lawng ah Pathian cu a ra ai timi kha philh lo ding hi a biapi taktak mi si. Le kan kal tak hlan ah ka van kir lai i hi dal 20 le dal 5 ri in kan hmuhmi cu dal 20 le dal 6 zong a si seh mu. Kha Pathian umnak ding biakinn saknak ah khan Mi zapi sinin thawhlawm an lak. Mi zapi nih thawhlawm an thawh. Mah khakha a biapi ngaingaimi si. Pathian kan biaknak dingah biakinn kan sak ah hin mu. Cuka hmun i ai pum ding kanmah bak nih kan ngeihchiah zong kan pek i kan thazaang bak zong kan chuah ding si. Laitlang ah hin thil ṭha ngai a lo nain a ṭha bak lomi pakhat kan chim hna lai. A ṭha te ngai hmanh u. Cucu zei ti ahcun khuate cheukhat ah biakinn an sakmi khi mirum nih an sakpiak hna. Ai pum dingmi khuate mi nih khan an thawh zong hau lo tein an rianṭuan man tiangin biakinn sakpiaktu nih khan a man a rak pek. A biakinn man lawng si loin an saknak tiang khan nihlawh man tiang khan an pek hna i biakinn an sakpiak hna ti hi atu ah hin Laitlang ah a um tawn. No. Khi khi thil ṭha ngai ngaimi a lo nain a chunglei taktak ah thil ṭhalo taktak si. Zeicah? Biakinn cu mu a chungah ai pum dingmi hna nih kan sak awk si. A man zong kan pek awk si. A thawh zong kan thawh bak lai. Ngeimi thilri zong kan thawh lai. Kan thazaang zong kan thawh lai. Khakha a rak sunglawi bik. Midang nih mirum nih khuatelei biakinn an sak piak kan timi cu ka chim cia bantuk a thil ṭha ngai a lo nain cuka biakinn chung i an i pumh tikah thlarau lei ah an hul ngai tawn. Mah khakha chinchiah awk ah aa tlak taktak i cu ruangah cun atu lio hi ka chuahnak dawn khua biakinn an sak ve lio si. Cun atu lio an sakmi cu bu thar an si. Dawn Baptist biakinn kan rak sak ah hin mu. A tuanbia cu a ngaingai tian kei cu pastor dingah Pathian nih a kawhmi ka si lo. Asinain Bible sianginn ka rak chuah ka tlawmpal ah hin Dawni Baptist pastor pa kha vanchiat ah nu a rak tlu sual. Cu ruangah cun amah tein ai phuak ve ko. Ah, nu a ka tlu i pastor ding ka si ti lo ti kha aa the aa phuak. Kha kha dawn pawl kha an ngaih a chia tuk caah i zeikhom hmanh siseh law hitin kan pastor pa hin a um i pastor kan nei ti lo. Biakinn sak le kan i tim. Hruaitu kan herh bak cucaah cun zaangfahnak tein saupi na ṭuan lo zongah biakinn kan sak chung tal hi pastor kan ṭuan piak ko tiah tlang ah an hal. Tlang in TABC an hal. Kalan cun dawn ah hin Baptist pastor ah ka rak lut i biakinn kha sak ka duh caah si. Cuticun dawn biakinn hi kan sa. Khuaruahhar ngaingai simi pakhat cu dawn i biakinn kan sakmi hi concrete timi si. Thirtung. Mah khakha Mizoram kan khuapawng vialte zongah pakhat hmanh concrete biakinn kha a sak cu chim lo saknak ding zong meeting zong tuah rih lo. Annih cu Mizoram cu nan theih bantukin khuate bik zong ah motor phan dih cang. Kannih cu motor cu van chim lo cu a karlak ah ṭio tiva um i ke bakin kan zuang i ṭio tiva ṭio tiva bakin kan kai i dawm hna si. Khate khan Aizawl ah ka kal i biakinn saknak ding thir rod a sau taktak mi pi 40 kha kan va cawk i ke bak in ke lam bak ah pi 40 a simi rod kha kan i zawn ko. Mizo pawl nih an hmuh tikah in van aa tak ve aw an ti nan hruh a poi lo hrut ko se ka ti. Cun kan rak zon a thir sau taktak mi kha lam kuai ah lam ai koi mi a har khawh ning cu. Ai koi kho lo cu mathir kha. Asinain biakinn saknak ding i ai zami thir Aizawl ta kan cawk mi kha biakinn dawr ah phan dih. Kan dihlak in kan ṭuan. Nu he pa he tar he no he kan ṭuan dih ko. Zeicah rawl an rak chuang lampi ah vok an rak thah. Kha thir zawntu vialte kha ba sual lai tiah a kal kho lomi vialte rawl an rak chuan i cuticun dawn biakinn kan dirh ning hi khuaruahhar tuanbia pakhat si ve. Motor-ka a luh khawh lonak ah concrete bakin biakinn a sa hmasa cem cu dawn kan si. Khakha timhnak ka rak nei keimah nih kan sak lai kan tuah khawh bak lai. Laitlang ah motor-ka kal khawh lonak ah concrete tung bak biakinn a sa hmasa bik cu dawn kan si. Khakha zei ruangah dah cucu ka chim ti ahcun hika Bible ah hin Pathian nih nan sin i ka umnak ding biakinn ka sakpiak a ti lio ah hin cuka hmun ah a kal dingmi hna nih thawhlawm thawh ne u an ti. Thawhlawm thawhnak caan ṭha nan pek, an van pek cia. Mah kha thawhlawm an thawhmi nih khan kha biakinn kha an sak. Phundang ka chim ahcun cu biakinn ah ai pum ding bak nih khan a hram an thok. Le cucaah a tuah dawn ah buthar nih biakinn saknak ah an ti. Ramdang zong ah bawmhnak kan hal piak lawn te a si ko, ka hal ko lai. Asinain nanmah nih a hram dirh u. Ramdang bawmhnak kha a hram ah hmang hrimhrim lo. A cunglei zaw zei van tel ve ko hna sa poi lo. A hram bak cu nanmah ai pum dingmi nih a hram nan thuk lai ka ti hna i aw si tak an ti. Anmah bakin i rawra an den i anmah bakin ṭio ah thisen phur i kha an keng bakin phur u. An keng bakin ṭio ah meng thum hrawng a hlatnak ah thisen phur cu mu thisen ri khawh ning cu phur u. Ai pum dingmi kanmah bak nih a hram kan domh a hau. A cunglei ah kan tlinh lomi cu ramdang zong nih kan bawm seh, mirum zong nih kan bawm hna seh a poi lo. A hram dirh u ka ti hna. Ee an ti. Kha ti khan a hram atu hi dawn ah an dirh i a tuang kha concrete an lawng dih cang atu hi. A cunglei lawng lawng kha tu a tung kha tu an timh cang i le cucu zeiruangah ka chim ti tu zing ah kan phaknak hi ṭha tein a cawngtu nih kan theih a hau. A voi khatnak bak ah Pathian nih nan sinah um ka duh i ka umnak ding a simi biakinn ka sak piak. Hmun thiang kha nawl pek order a chuah le cangka Moses nih khan ee kha Pathian cu kan sin bak ah um a duh cang. Van i a langtlang i um hnawh zong si lo kanmah sin bak um a duh cang. Cucaah Pathian umnak ding hmun thiang biakinn kan sak lai. Tho u, thawhlawm tho u, a van ti. A van thawhter hna i thawhlawm an thawh tikah an sakmi inn cu a sunglawi taktak ti si. Khakha a hnu ah Israel mi hna Pathian miphun hna an tuanbia ah an zatlang nun pumpuluk a laifang bak ah hram an bunhnak kha inn kha si. Babylon i kum meng 1500 ai hlatnak Babylon i sal an tan lio zongah Daniel nih Pathian sin i thla cam tikah Jerusalem i leihoi bakin a thlalang awng a on timi cu kha temple ah khan Pathian a rak um caah cuka leihoi in a thlalang awng zong a hon in nikhat ah voi thum thla cam timi. Cucaah cun hi tu zing kan cawnmi thil hi thil sawsawh a si hrim lo i Pathian nih a langtlang in a miphun hna sinah um aa tim lo i an sin tak ah um a duh i a um khawhnak dingah hmun thiang ka serpiak u ti. Khakha biakam thar ah zeitluk in dah ai dawh. Kanmah zoh ta lai mu. Kuat khatnak Korin dal thum caang 13 ruk hlei sarihnak kha kha keimah nih ka rel lai mu. Kuat khatnak Korin dal thum caang hlei sarih hleiruknak kha hleiruk hlei sarih kha ka van rel cang lai. Pathian biakinn nan si kha nan hngal i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Dal ruk caang 19 ka van rel ṭhan lai. Dal ruk caang 19 na. Oh, a catlap an Bible a catlap a rak rawk hi te. Zaangfah nak van rel ta dal ruk caang 19 kha. A tlap bak pe a rak tlak hi a rak an rak thleh sual hi. Nan pum cu dal 19 nak nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thiang Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu Si. Kanmah hi Pathian biakinn tak tak cu kan rak si cang ai. Moses nih ramcar i a hruai lio ah biakinn an rak sakmi puanthlam kha dal thum a si ka ti cang kha mu phil hlah mu. Dal khatnak cu tualrawn, dal hnihnak cu hmun thiang, dal thumnak cu hmun thiang bik. Cu bantuk bakin atu i kan pum zong hi Pathian biakinn a si cang i kan pum hi dal thum si. A dal khatnak cu kan taksa. A dal hnihnak cu kan lungthin. A dal thumnak cu kan thlarau. Pathian khuakhan hi zeitluk in dah a rak ṭhat. Zeitluk in dah a rak fel. Cucaah cun tuzing ah hi Bible a cawngmi hna nih fel tein kan theih ding ti cu keimah hi Pathian umnak ding biakinn taktak cu ka si ti hngalh hi a rak biapit ning. Atu ah maw kan i pumhnak khi biakinn a si lo. Mu biakinn a si lo, atu ah kan i pumhnak khi biakinn a si lo. A si zei si nan ka ti ahcun biaknak inn a si. Biakinn a si lo, biaknak inn si. Pathian kan biaknak inn a si. Biakinn taktak cu biaknak inn ah ai pummi nangmah le keimah hi biakinn taktak cu kan si. Khakha ṭha tein kan theih a herh taktak. Cucaah cun ei Exodus ah a voikhatnak Pathian nih Moses sinah nan sinah ka um khawh nakhnga biakinn ka sakpiak u, hmunthiang ka sakpiak u timi hi kannih biakam thar ahcun Pathian umnak ding biakinn cu amah Pathian bak nih a kut in a sakmi kan pum hi si ti i hngalh tluk i a biapimi hi a rak um hrimhrim lo. Fel tein cucu kan hngalh a herhmi si. Kha cucu tuzing i kan cawn kan zohmi cu si nazi pakhat kan kal cang i ṭha tuk kan theimi bia vialte hi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Ka pa kan lawm. Fiang tuk. Si ahcun kan hnu kan hnulei bia an rak in helmi aw sual hi a hmi le a ngen um maw timi kha ka hin an van nolh ṭhan le ten tu kha cu a caang kha an van ṭial chih le Mathai dal nga caang 20 le caang sarih in caang 20 le caang 30 tiang kha 27 in 30 tiang kha kha a si le makha zawn ah khan sual hi a hme in a ngan um maw a um ahcun sual ngan pawl hi zeidah kan hrial lai i kan i runven lai ti khan an van nolh. Tuan deuh ah khan na fianter ko nain caan nan van neih ah khan cun van fianter ṭhan hna law ṭha min la. An hal tu khai dang. A ṭha tuk. Sual timi hi i phun thum in Bible nih a then timi hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. A phun khatnak cu lenglang bak i kan tuahmi hi Bible nih sual a ti. Mu a tuah bak i kan kut bak le kan ke bak i lenglang tuahmi kha sual si. Pathian nih tuah hlah u a timi nawlbia kha lenglang bak in kan tuah. Bianabia lai kan va nawng. Lai nawn timi cu a lenglang bak in kan kut nih mi a thahmi cu lai nawn si. Kha kha tuahmi sualnak si. A pahnihnak cu zeidah si tiah ruahmi sualnak si. Mah kha kha atu nan halmi mah thai ah Jesuh nih a rak chimmi kha si. Mu. A hlan ahcun lai va nawng hlah an ti. Kei cu na unau na huat ahcun lai na nawng. A hlan ahcun ṭangnang va kai hlah an ti. Jesuh nih kei nih cun minu kha duhnak min na zoh ahcun ṭangnang na kai cang. Ha. Lenglang i tuah lomi ruahnak he a ummi zong kha Bible nih sual a ti. Misual kan sinak cu a phun hnihnak mah a si. Phunkhatnak lenglang i tuahmi bak kha misual kan sinak. A pahnihnak ah kan tuah lo nain kan chunglei khuaruahnak ah thil ṭhalo kan ruahmi kha Pathian hmai ah misual kan sinak si. A phun thumnak cu zei? Kan tuah lo zongah, kan ruah lo zongah kan sinak hi sual a si. Cucu sinak sual a si. Cucu zeitindah kan hmuh Bible ah fel tein ngai hmanh a rawk chem in ka sem i ka nu nih sual in a ka pawi. Kan nu pasung kan um lio ah sualnak cu lenglang kan tuah lo. A ruah zong kan ruat lo. Asinain kan nu pasung kan um lio misual kan si. Khakha Bible nih sinak sual a timi si. Cucu Jesuh zong nih a rak chim. Jesuh nih Johan dal riat cang 24 nak ah nannih cu nan pa khuachia fa nan si ti bak ko. Kha sinak sual a si. Le sinak timi cu zei hi saram vialte hi bianabia tawite van la ning law chizawh cu chizawh in pawi chizawh in hrinmi si. A caan a phak tikah chizawh nih zu a seh kha. Zu a seh, zu seh ca rian si. Chizawh si ca zu seh ca rian si. Zu a seh ruangah chizawh ai cang a si lo. Chizawh a si hmasa ca zu tu a seh. Cu bantukin misual kan sinak hi thil ṭhalo kan tuah ruang menmen ah sual a si lo. Thil ṭhalo kan ruah ruang menmen ah misual kan si lo. Kha thil pahnih kan tuah hlan le kan ruah hlan zongah kan sinak kha sual a si. Sual in pawi, sual in hrin. Kan ṭhang lengmang a caan zat tikah sual kan tuah. Khakha chizawh nih a caan zat tikah zu a seh bantukin misual nih a caan a zat tikah sualnak a tuah. Kan tuah lo zongah a zia chizawh hi zu a seh lo ah teh chizawh si maw? Si e. A bawh le hlei zu a seh lo zongah chizawh si ko. Cu bantukin sualnak vialte kan tuah lo zongah misual kan si. Kan ruah lo zongah misual kan si. Cucaah hi kong hi fel tein sualnak kongah Bible cawnpiaknak hi kan theih a herh i cuticun sual hme, sual ngan timi hi kanmah minung nih kan ṭhen i mu a sining taktak ah Pathian hmai ah misual kan sinak hi a ngan le hme um lo. Kan dihlak Pathian hmai misual kan si. Kan i khat dih. I nawlbia um caah nawlbia in tah tikah nawlbia a buar khunmi kha minung min hmuhnak ah sual ngan deuh in kan ruah. Cucaah pei Jesuh nih lai va nawng hlah an ti maw? Lai na nawn ruangah mi sual ah naa ruah. Asinain kei nih cun mu na thinlung in na unau na huat ahcun lai na nawn cang. Ha. Pathian hmuhnak ah cun lainawng pa le a unau huami pa kha ai khat bak ai. Jesuh nih, "Oh, ṭanglang va kai hlah," an ti. Kei nih cun mu, minu duhnak midin na zoh ahcun ṭanglang na kai cang. Ha. Tlang dang a kaimi nupi a va ipitu taktak le a a khor in nu kha ipi duhnak a zohmi kha aa khat bak Pathian hmuhnak kha. Kha Pathian hmuhnak hi sual hme sual ngan timi hi Bible ah a ṭhen lo timi hi fel tein kan theih har si cu. Si a siseh ka pa kai lawm. Le kan hnulei ah khan biahalnak an rak tuah i zeitin dak um le kan thlau sual kan rak timi kha kan hmuh ṭhan le ka kha ka van hal ta ṭhan la. I Bible chung i a um i i thimnak ah an rak hmanmi camcawhfung timi hi zeitin dah an rak hman a kan fenh kho hnga maw an ti. Cun maka he a tlai pah rua ting ka ruah le Bible i thimnak an hmanmi le tuchan Khrihfabu i thimnak a um a um tuning hi aa khet maw an ti. Oh. Hlan lio ah camcawh fung zuh i thimnak an rak hmanmi hi fel tein kan hmuhmi pakhat cu Jesuh rawitu Judah Iskariot aiawhtu ding i an thim ah khan camcawh fung an rak hman. Zei ruang ah camcawh fung hman a herh ti ahcun mi pahnih an um caah a si. Kha khan pakhat lawng rak si seh law camcawh fung kha an hmang hrimhrim lai lo. Mi pakhat nak tam an um i thim an duhmi cu pakhat lawnglawng a si fawn tikah camcawh fung kha an rak hmanmi si. Asinain zei bantuk camcawh fung set dah a si timi tu cu Bible ah lang lo caah ka chim kho lo mu. Kha cu kan chim kho bak hna lo. Sinain camcawh fung cu an rak hman. Le asile atu chan thimnak ah hmang ning timi kha cu thinchia awk a tlakmi pakhat cu atu i ka chimmi kha Jesuh rawitu pa Judah Iskariot aiawh ah mi pahnih kha an si caah camcawh fung an hman i an camcawh fung cu mi pakhat cungah a tlai. Matthias timi si. Matthias cungah a tla i cu Matthias cu lamkaltu 12 lakah an telh chih kha kan hmu. Asinain philh hlah u. Kha Matthias kha mu Bible ah a min pakhat hmanh a lang ti lo. Cucu khuaruahhar si. A dang vialte cu Bible an min a lang dih, an rianṭuannak zong a lang dih, chat history zong a kan hmuh dih. Camcawh fung hmang i an thimmi pa Matthias kha Khrihfabu tuanbia zong a min a lang ti lo, Bible zong a min a lang ti lo. Cu a sullam cu zei? Pathian nih a ṭih hmanh a rak piuh lo tinak si. A rak confirm lo tinak si cu. Kaka minung sinak i an rak tuahmi, minung sinak an thimmi si. Cucaah cun Bible lehlatu tampi nih an hmuhmi cu zei? Kha Matthias kha Pathian nih lamkaltu 12 aiawh ah a cohlang lo i a hnu ah amah Pathian bak nih lamkaltu 12 aiawh bantuk ah a thimmi cu Paul hi sin. Paul cu Biakam Thar ah a min a lang bik mi hong si cang. Cucaah cun atu lio kan ram i thimnak timi nan van chimmi hi naite i America i CBC zias thimnak kong te hna kha a min a chia ngaingai. A min a chia taktak. Atu i cauk ka ṭialmi zong ah hin ka ṭial chih. Atu hi cauk ka ṭial lio. Ka ṭial cuahmah lio ka ṭial chih mah kau kong kha. Zeicah? America lawng silon Laitlang zong ah hin kan i thim tikah hin zoh a chia tak takmi cu thisa in kan ṭan i peng le tlang in kan ṭang i mu Pathian nih a hmanmi a si maw si lo timi kan zoh ti lo. Kan pengtlang a si ahcun Pathian hman deuh lomi zong ah thim kan duh. Mi peng mi tlang i Pathian mi hman taktak mi nakin kanmah peng tlang i Pathian hman deuh lomi zong a thim kan duh. Cucaah cun tu lio i kan Kawlram zong kan Laitlang zong ah Association GS te hna Convention GS te hna an i thim kum ah cun naingan zian tuah cia mah me an leng i mah cu kan thial mah cu kan thim lai tiah an tuah. Mah hi thil poi bik mi pakhat si. Bible ah hin zohchunh ding kan nei ko. Cucu zeidah si? Luka cauk ah khan Jesuh nih lamkaltu 12 a thim lai ah zeitindah Jesuh kha a um timi kha Bible ah fel le fiang tein kan thei. Mu cu zeidah si kha van zoh si law. Dal ruk cang 12 nak kha cu caan ah a kal i thlacam dingin tlang ah a kai. Pathian sinah zan khuadei thla a cam. Ruat hmanh u. Mah hi zei ruangah a tanglei ka van rel lai. A thaizing ah a zultu kha a sinah a kawh hna i anmah chungin 12 kha a thim hna. Zoh hmanh u. Jesuh nih lamkaltu 12 a thim lai hin zan khuadei in thla cam. Kan nih Laimi Khrihfa cu i thim lai ah thlacam in kan ṭan kan la ti lo i i thim lai ah cun mi inn len in ṭan an la. Amah kan thim lai, amah kan thim lai, amah kan thim lai tiah Khrihfa upa pawl mi inn len an hman khawh ning cu zing zing khan man ai i lin ngan leng man. Kha zuat hmanh u ṭian ning cu mu thlacam tu in mi kan thim ti lo. Thlacam tu in ṭan kan la ti lo i nai ngai zi tu ah mi inn a kan le kan chok i cucu kan thim lai kan mah hi ṭih a nung bikmi thimnak si. Ca Laimi hi mu kan lam kan tluan ding zar kan tluan khawh tawn lo na a si ti zong kan theih a hau. Le cu caah cun zohchun ding Bible kan nei ko i Jesuh nih lamkaltu 12 a thim lai ah zan khuadei in thla cam ta. Cu hnu lawnglawng lamkaltu 12 a thim ta. Kan nih zong hi thim kum kan phak lai ah cun thlacam hi teimak ding si. Ahodah Pathian mi hman, ahodah Pathian mi hman hruaitu kan thim lai timi ka Pathian sin a biatak tein thla kan cam tam kha a herh i kha si lo i thisa bakin an nih tling seh kan nih kan nih caan si cang kan pengtlang tling tling hna seh mi pengtlang cu thim ti hlah usih ti bantuk i nai ngai zi tu te na hi Khrihfa sinak ah hin ṭih a nung tak takmi tu lio ah thimnak kan hman tawnmi hi ṭih a nungmi a si ti zong hi kan theih a herh ngaimi si. Atu i cauk ka ṭial liomi hi namte um ahcun a rak chuak te lai i cu kong zong tampi ka ṭial. Kha kan zoh te lai cu. Si a siseh kai lawm. La na ba tuk maw ka pa pakhat tein keimah Oh, tlawmpal te ka lung a ka tawi ngai min au ke au kong ah min au kong ah ka ti la si te. Oh. A ka tawi ngai mi pakhat cu kan pa a simi Reverend Hoi Tum Cung nih khan vailam tah timi kha vai pawl i lam an rak tahnak i hmanmi kha i rak auhmi a si. Cucaah cun Laimi nih kan nih nih cun Jesuh Khrih rak thlainak vailam kan ti la cu te. Khakha cu cross ti bak khan kan auh ding a si ti khan a chimmi ka rak thei. Le khakha te nang nih te zeitindah kan auh a ṭha bik hnga tiah na ruah ve ma khakha. A ka tawi pah ngai. Chim chim cang mi si le ka theih ka theih lek lo hoi cang le. Khakha zeitindah kan auh ah hin a ṭhat bik hnga ti kha na ruahnak te kha ka pan hei ta. Sau hi cung tum cu tan saupi ka pastor a si ve i an bua ah hin kei zong saupi ka pum i ka pastor bak si. Sau hi cung tum cu Laimi lakah a tling ve mi si. Man of the Year zong ah an rak thim mi kha a tling ko thim awk si ka ti i a zei paoh hin a tling pastor hoi cung tum hi. Cun atu Bible a lehmi zong hi Biakam Thar a chuah tu ah khan rak rak zoh ve rak check ve an ti e ka ti i a palnak kha pasarih ka hmuh i mai ka palnak zawn te rak rem u ka ti an rem duh hlei lo i Minung cu a palh kho ṭhiamṭhiam kan si. Cu ca sa hoi tumtum nih Jesuh an tahnak kha cross a timi hi si Mirang holh a si. Cross cu Mirang holh si ko. Cross in kan auh lai ti zongah a poi bak lo. Cucun atu i kan hmanmi vailamtah timi zong hi a poinak pakhat hmanh. Zeicah min kan timi nakin a simi kha a biapi. A simi a si ahcun a min cu a dan zongah bianabia atu lio ah Laitlang ah inn kan sak ti inn cung i kan cihmi khi caanphio kan hei ti ko lai. Caanphio timi cu Laiholh a si rua tiah mi tampi nih an ruah. Laiholh a rak si nemmam lo. Caanphio cu a si. Kawl nih tanphiu an ti. Tan timi kha Lai hna a luh tikah caan in a lut i phiu kha phio in a lut i cu ruangah tanphiu Kawl nih an timi Lai nih caanphio kan ti tikah a min ai dang nain a sinak cu ai khat ko. Teica inn cungah kan ci ruah le kan surh ti lo kha za cu. A min cu zei va si hmanh ah cucaah vailamtahnak kan ti zongah cross kan ti zongah a simi kha cu a si peng ko. Zei thing kha a tung an ser i cucun a tung a vang lei kha an ser i cucun Mirang nih cross an ti ko. Kha cross cu zei a tung le phei um ca a tung lawng siseh a cross tu um lo. Cross timi a kalh ke kalh tinak a kalh tu um ti lo. Le a tung a um bantuk a phei a um tikah ai kal cross a si. Cucaah vailamtahnak kan timi zong cu a tung le a phei um ve. Cucaah kala pawl nih lam an taktahnak an hmanmi zong cu a tung le phei um cu te. A tung le phei um ca pei vailamtah an ti ko kan ti ko cu. Cucaah cun thil poi tuk cu a si lo i asinain cross kan ti zongah annih Mizo zong khi zeitik hmanh ah cross vailamtah an ti bal lo cross an ti Mizo zei khin. Atu tiang ah Mizo vialte nih cross an ti ko. Laimi zong nih cross ti cang usih kan ti zongah a poi lo. Kan hei ti lo i vailamtah kan ti zongah a poi tukmi a si hrim hrim lo. A min kan kawhnak nakin a biapimi cu a sinak kha zeitik hmanh ai dang lo. Cross kan ti le vailamtah kan ti zongah a sinak kha ai thleng lo. Caanphio timi le tanphiu timi ah khan a sinak kha ai thleng hlei lo timi kha kan theih a herh ngaingaimi si tiah ka ruah. Si siseh ka pa kai lawm ka van fiang ngai. A sinak kha ka rak ruat ka rak ruat taktak rua lo ka rak fiak lo ka rak etuaiter ngai. Si a tampi kai lawm. Cucun hika hin ka pa nih Bible cawnpiaknak a ka ngeihmi chungah rak ka ngaitu nan cungah kan i lawm. Cucun kan hawinu kan hawipa hna nih an theih khawh nakhnga share kha rak kan bawm peng ko u. Cucun ka pa nih a kan cawnpiak ciami chungah biahal awk i fian deuh lomi nan ngeih ahcun zalong tein hal khawh si ti zong kha van na theihter ta hna ka duh. Cucun a kan cawnpiakmi lawng si loin Bible chung hrimhrim ah fian lomi na neih zongah hel khawh si ko ti zong kha ka hmun te van na theihter ta hna kan duh le tuzan cu mah vial hi cawnnak caan cu hong si lai i ka hin ka pa nih donghnak thla kan campiak lai. Cucun kan caan kan dihter te ko hna lai. Thla ka cam lai mu. A thianghlim i kan daw bik tu Jehovah kan Pa, kan i lawm tuk. Na bia tuzing ah na kan theihter ṭhan. A sunglawi taktak mi na bia. Na miphun hna sinah nawlpek pahra na rak peknak le cun na miphun hna sinah um na duh caah umnak ding hmun thiang ka serpiak u timi te hna. Na miphun a hruaitu Moses nih na bia lo ning in thil a tuah tikah aa rak palhnak te hna ṭha tein a thar in kan vun theih tikah hin na keneh zul in kan kalnak lam thluan ah a kan cawnpiaktu ṭha bik ah kan hman khawh nakhnga ralrin a herh caan ah ralrinnak kan petu, kan thazaang a der caan ah thazaang thar kan petu le lam dik a kan hmuhsaktu a can khawh nakhnga kan dihlak sa thluachuah kan pek piak law hmailei caan zong hi bantukin i ton ṭhannak le na bia hawikomhnak kan neih khawh nakhnga caan ṭha chungah kan nunnak hi kan hruai hram. ko tiah thinak ten tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Se kha kan lawm tuk. Taizan. Se se. Tha ne o. Ai zing ah kan i tong ṭhan te lai. Hello, se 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 sun tha tuk lo. Tha tha ne o.